Prosesu konstrusaun edifísiu pediatria no unidade kuidadu intensivu iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili hahú kedas iha tinan 2010. Serimónia hatuur fatuk dahuluk ba prosesu konstrusaun edifísiu foun pediatria no unidade kuidadu intensivu iha Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e hala'o iha resintu HNGV, Bidau, Dili, loron 26 fulan Janeiru tinan 2023. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hateten, prosesu ne'e hahú husi prepara dezeñu no diskusaun produtivu hodi rezulta konstrusaun di'ak no kualidade. No edifísiu ne'e sei harii ho andár lima. Hahú, ne'ebé prosesu ida-ne'e hahú kedas ona iha tinan 2010. Ne'ebé mak lori mai to'o iha ne'e, lori prosesu ida ne'ebé mak naruk, liuhusi ninia dezeñu, liuhusi ideias oioin ne'ebé mak tau hamutuk, i dala ruma mós iha kontrarias iha ninia dezeñu, tanba ita hakarak harii konstrusaun ida ne'ebé mak primeiru iha Hospital Nasionál, liuliu iha área saúde nian, ho identidade Timor nian. Bainhira kuandu hahú ha'u-nia servisu ida-ne'e mak ha'u rona husi Na'i Señór Primeiru-Ministru. Entaun ha'u mós la hatene katak hanesan ema baibain de'it, la'ós ema ho ninia background iha arkitektu nian, ita hanoin katak dehan identidade Timor nian mak ida oinsá. Será que atu pinta de'it tais bá ka, ida-ne'e sufisiente ona? Prontu, buat sira-ne'e hotu diskusaun ne'ebé mak naruk, ne'ebé ida-ne'e mak hahú diskusaun, diskusaun ida-ne'e hahú bainhira kuandu ita hahú ita-nia, hahú ha'u-nia servisu iha 2020, iha fulan klaran 2020. Ho diskusaun sira ne'ebé mak iha, Exelénsia Señór Vise-Primeiru-Ministru ne'ebé mak hanesan mós Prezidente CAFI nian, ho ADN, no mós ho Señór Ministru Obras Públikas, Señór Salvador, ne'ebé mak la hamutuk ho ita iha ne'e, ne'ebé ho ninia inisiativa tomak, koko atu fó nafatin ninia apoiu sira atu hanesan Ministériu da Saúde bele avansa atu nune'e konstrusaun ida-ne'e bele realiza. I ikus Ministériu Saúde hahú ona treinamentu kapasitasaun ba médiku sira iha tinan 2027. To'o tinan 2027, Timor-Leste iha ona médiku espesialista hamutuk 28 to'o 30. Ministériu Saúde haruka tan médiku espesialista sira hodi kontinua tan sira-nia estudu, atu iha futuru haforsa rekursu umanu no infraestrutura. Kona ho treinamentu kapasitasaun balun ba médiku sira iha 2017, iha tinan primeiros anos, iha ita bainhira ita ukun an, ita iha médikus balun, maibé ita kompleta ita-nia médikus, mil e tal médikus jerais ne'ebé mak iha. I 2017, ita mós iha médikus espesialistas lubuk ida, 28 to 30 médikus espesialistas, sura ho médikus espesialistas balun ne'ebé mak kontinua tiha ona sira-nia estudu iha primeiru, segundu governu. I agora daudaun Partisipa iha serimónia ne'e Vise-Ministru Saúde, Diretór Nasionál HNGV, membru governu no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.